Ngine-stress sokuthi angigeze, nginokuthi futhi ngilimele lapha, ngivuvukele izandla. No, my lord, how were we going to look at each other? As I was looking down, I was stressed about the fact that I hadn't taken a bath, that my hands were swollen. Nanokuthi angifone ngifonela abasekhaya bangazi ukuthi ngikuphi, ngoba seyihambile iy'nsuku, June 16 until 24. And also the fact that I couldn't make a phone call to inform my family as to my whereabouts, and the days had passed from the 16th of June, and now it was on the 24th of June. Sir, can you tell this court, do you have a scar on your right side on your forehead? Lana kuwena ke esiphongo ne ku side noma kuhlangothi la ngakwesokudla, unawo yini umakho nawo noma i-scar onaso la ku side la ngakwesokudla la kuwena esiphongweni? Sikhona, nkosi enkantolo. Yes, there is, my lord. How did you sustain that particular scar? Kwenzeka kanjani ukuthi ube naso? Angizazi mina, ngilethe ngikhule ngini, angizazi ngadliwa esimongweni mina. I don't know, my lord. I grew up like this. I don't know what it is that injured me or hurt my forehead. Okay. Just on that point, how will the magistrate notice that you have a scar on your forehead on the right side if you were not in contact or looking at each other? Let me put it, not looking at each other. Awuchazeke ukuthi kwakuzokwenzeka kanjani ukuthi mantshi ke iqapheleke noma ikubone lokho uma kuwukuthi naningabhekene, ukuthi akuboneke ukuthi la kuhlangothi la ngakwesokudla esiphongweni une-scar onaso. Nkosi enkantolo, ngiyethemba noma ngajika ngibuke ngapha ngapha ngasebhokisini abehlala ngakhona, ngeke uhlale ungangiboni. Lento inkulu kakhulu, le lento ayincane, le inkulu kakhulu into esesimongweni le. My lord, I believe that even if I were to turn and look towards the accused dog, you would be able to see that this is not a small scar, this is a big scar. And then this is what she has to say regarding that particular scar in court. She said, "Scar healed, right side forehead, allegedly sustained when he was very young." Yiloku ke akubhalileke phansi ukuthi ke sipholileke uhlangothi la ngakwesokudla ke esiphongo, futhi ke wathola ke esesemncane. Cela uthi siphulile. Indlela ayichaze ngayo le ukuthi ke sipholile futhi kuhlangothi la ngakwesokudla esiphongo, nokuthi futhi ke lokho kwatholakala wakuthola ke esemncane. Indlela abhale ngayo leyo. Nkosi enkantolo, yazi mina iyangimangaza, serious, iyangimangaza ngendlela efundeka ngayo la, ngoba mina namanje, nkosi enkantolo, lento le ngeke ngikucacisele, nkosi enkantolo, ngalimala nini, kwakwenzakala ini. It is amazing, or it amazes me the manner in which it is being written here, because myself, my lord, I cannot explain as to when this happened. The witness pointing to his forehead, my lord. Ukuthi yena lokho akubhalile ukuthathaphi angimazi, ngangize futhi naye azange azangibuze na, nkosi enkantolo. As to where she got this that she wrote down here, I don't know, because she never even asked me. So you're saying the magistrate was trying to mislead the court when she said you sustained this injury whilst you were still young? Ingabe okushoyo ukuthi imantshi yayikhohlisa lenkantolo umnkathi yayithi wawusemncane nkathi uthola lokulimala? Nkosi enkantolo, namanje ngiyasho, nkosi enkantolo, ngithi kwamina angizazi, nkosi enkantolo, ukuthi ngadliwa yini le. I'm still maintaining, my lord, that even myself, I don't know what it is that caused this. The question is, was the magistrate misleading this court? Umbuzo uthi ingaba imantshi lena yayikhohlisa lenkantolo yini nkathi yayisho kanjalo? Wayengikhulumela iphutha, nkosi enkantolo, makazange angibuze. She was making a mistake, my lord, because she never asked me. And then was she challenged on this? Esekushilo ke lokho, waphikiswa yini mayelana nalokho? Mhlambe aphikise noma abuzwe mayelana nalokho. Angazi, nkosi enkantolo, ngoba ziningi izinto ey'buziwayo ey'khulunywa lapha phambi kwenkosi enkantolo, angisakhumbuli. I don't know, my lord. A lot of things were said or asked before this court. I cannot recall. Kodwa ngoba ngikhona phambi kwenkosi enkantolo namanje, ngiyasho ukuthi mina la. Azange angibuze nakwamina angizazi straight ngadliwa yini la. But now that I'm before this court, my lord, I can tell this court that even myself, I don't know what it is that caused this, my lord. I put it to you then that what you are telling this court regarding that particular scar, it is new evidence and you are tailoring evidence. Mrs. Cronje was never challenged regarding this. Mina ke ngikutshela kona ke manje ukuthi mayelana nalolo daba lolo ke ukuthi lokho okushoyo ubufakazi obusha ukuthi uyabakha njena ke ubufakazi bakho ukuthi uMiss Cronje noma ke imantshi lena nkathi la enkantolo ayizange iphikiseke noma ibuzwe ngalokhu akubhalile phansi ukuthi ebhala ngalesi scar lesi. Nkosi enkantolo mina ngisho ummeli wami baba uMngomezulu akazange angibuze la ukuthi ngadliwa yini. Ungibona nje kuphela ukuthi nginesibazi esimongweni akazange angibuze nkosi enkantolo. My lord, even my legal representative, Mr. Mngomezulu, never asked me. He only sees that I've got this scar, but he's never asked me, my lord, as to what happened. Which way? Do you have any other scar? Sikhona esinye onaso? Kuphi-ke mhlawumbe? Nkosi Where enkantolo? Exactly? On your face? Ebusweni bakho? Mina ibale ngalo na nkosi enkantolo leli la. Leli la mhlawumbe nawe uyalibona. It's only this one, the witness pointing right on top of, above the nose, my lord, just in between the two eyes. So it's one, two. Yebo leli naleli engilaziyo mina. Yes, it's Yimi this one ebusweni and bami. This one that I know of, my lord. And then the magistrate also noted that small above the left brow, both healed. Yiloko futhi na akubhalile-ke umantshi ukuthi-ke ileli-ke elincane nje ngaphezu nje kweso leli-ke noma kweshiya-ke leli uthi omabili-ke apholile. Yiloko akubhale phansi noma aphola. Angimazi nkosi enkantolo ukuthi ukuthathaphi mina lokho akukhulumayo nkosi enkantolo ngoba mina nasi esami isibazi nasi esinye lezi namanje angizazi ngadliwa yini ngake nje ngiqambele enkantolo manje ngashawa umuntu ngazange ngamato engishaya ngisukaphi. Yeah, I don't know where she got that from, my lord, but yes, indeed, the witness pointing the one in the middle and then pointing to his right side. But as to where I got these from, I don't know. So will you say this is a person who was not in contact, direct contact with the magistrate? Uzothi uma ukusho ke lokhu noma ukuchaza lokhu ukuthi ke kwangasiyena umuntu owayeqondene noma ebhekene nayo imantshi uma kuwukuthi imantshi yabhala ngalendlela noma yabona lezi zinto ukuthi uzothi kwangasiyena umuntu lona owayebhekene nayo imantshi. Ngiyethemba nkosi enkantolo uma ngihleli la ngoba ngihleli la ngihleli ngibheke phansi ngizoba nesikhathi sokuvuka ngibheke le phambili ngiphinde ngibheke phansi ngiphinde ngibukele angeke ngihlale ngibheke phansi lapha mina ngingalivusa ikhanda iyayikhathala phela intamo uma uyibhekise phansi. I believe, my Uyayivusa, lord, uphinde ujikise ikhanda. that when I'm seated here and looking down, I won't be looking down all the time. There would be an occasion or times that I would lift my head, my lord, maybe look on the side because the neck will get tired by looking down all the time. So why did you not give that answer when I asked you if you were making direct eye contact with the magistrate? You say that at some stage you look at her and then you look down, you look on the sides. Kube ngani ke ukuthi inkathi ke ngikubuza ukuthi nanibhekene yini nemantshi unganikezanga ngale mpendulo oqeda uyinikeza manje ukuthi kwakuba nenkathi la engangiphakamisa khona ikhanda ngibuke eceleni ngiphinde ngibheke phansi futhi kungani kungashongo ngaleyo ndlela kakuqala? Nkosi enkantolo ngiyethemba uma ngithi ngikubhekile ngikubheka so ukubheka lokho ngezulu njengoba ngibuka usisi usisi ngimbhekile so ngimbhekile straight. My lord, I believe that when I say that I've got contact or I'm looking at you like this, the witness indicating, pointing towards the court register, that like this, now I'm looking at this lady, that it what it means in isiZulu. Let's proceed. We'll argue that point later. The opponent's comments, my lord, you are on page 5 of 9 of the of Exhibit JJ, your comment was both sustained as a small child when my grandmother tried to hit a chicken and the blow landed in my forehead. Lana ke kukhona okwabhalwa imantshi noma ke okubhalwe iyona ke imantshi. Uthi ke okushiwo ke noma ke okuphuma kuwena. Yebo, okubili ke ngakuthola ke ngiseyingane encane, kwakungenkathi ke ugogo ezama ke ukuthi ke ashaye inkukhu, wase eshaya mina ke esiphongo. Nkosi enkantolo, okube mhlambe ubhalile ukuthi ugogo muphi, bengingasho ugogo mnozalo baba ngimazi. My lord, if here there was specific mention of which grandmother, because my grandmother, from my father's side, that is now my father's mother, I don't know her. Ngoba nangokuhlakanipha kwami ngihlala ekhaya komama, ngiqala nje ukuhlakanipha ngikhulela ekhaya komama, ekhaya ngiyamanje manje ngisho 2003 mangaphosisi. And as I grew up, my lord, I grew up from my grandmother, that is now on my mother's side. Going to my father's side, I think, if I'm not making a mistake, it started around 2003. Let us proceed. And then she testified regarding this. What I just read to you, she spoke about it in this court. Lokhu angiqeda ukufunda manje, ngithi ke ikona kusho ke ekhuluma ngogogo ke, yinto futhi ayikhulumile noma ayikhuluma khona la enkantolo. Usho ukuthi ke akuphelelanga nje ukuthi ekubhalile lana ke, kodwa ke wakhuluma nangako la enkantolo. Yebo. Yes. Did you hear that part? Ingabe wakuzwa yini lokho uma kusho? Angisakhumbuli mina, nkosi enkantolo. I can't recall, my lord. So you cannot recall when she was giving evidence here in court. Awukhumbuli inkathi ethula ubufakazi bakhe la enkantolo? Ngiyakhumbula, nkosi enkantolo, ekhona la. I recall her being here, my lord. But you don't recall this part of her testimony. Kodwa le ndawo lena mayelana nobufakazi bakhe awuyikhumbuli yona. Ngithi, nkosi enkantolo, ngoba ngisuke ngihleli laphana nje, ziningi izinto ey'khulunywa enkantolo, imibuzo malokhu ibuziwe, angeke ngifake zonke izinto engqondweni nami, nkosi enkantolo, nguwumuntu, kuyangena kuyaphuma, nkosi enkantolo. I am saying, my lord, when evidence is being led here in court and I'm seated there, there are things that I would hear, certain things I wouldn't hear, my lord. A lot of questions are being asked here in court. So it's not everything that I would then be able to grab, my lord. Was this document not read to you by your legal representatives? Ummeli wakho akaze akufundele yini lokhu? Konke nje sikhuluma ngayo, yonke le lamaphepha la, akaze akufundele yona? Nkosi enkantolo, namanje ngiyaphinda ngithi le ndoda leyo yayihleli lapha, umlomo wami ayiwazi. Ukube mhlambe yafika-ke e-police station, ngabe ngiyayitshela, inkosi enkantolo, ukuthi hhayi, wakwafika, ngoba ngisho ecourt eRustenburg azange ngaqonda le ndoda le and until Sorry, not interfering. I think you're talking at cross purposes. Just explain which Mmeli you mean, because the way I understand you, you are referring to Mr. Mngomezulu. Mngomezulu. Or And Mr. Ramosepele. he is referring to another To Mmeli. another Mmeli, yes. Umehluleli uyamcela ke Waste ukuthi time. aphinde, ngoba uyabona ukuthi uyezwa ukuthi anizwani. Wena ukhuluma ngomunye ummeli, yena ke umshushisi ukhuluma yena ngobaba uMngomezulu. Wena uthi akawukuphindele nje umbuzo, ngoba uyezwa ngempendulo nje yakho ukuthi cha, akuseyiyona. Uyezwa? Angithi wena manje ubuphendula ukhuluma ngomunye ummeli wena. Kodwa umbuzo lo obuzwayo, ummeli wakho uMr Mngomezulu akakaze akufundele yini le phepha le, lamaphepha la, akaze akufundele yini? Hayi lo ummeli okhuluma ngaye wena. Ah, ungifundelele baba Sipho, nkosi enkantolo. Mr. Sipho read it to me, my lord. Mr. Ramosepele. Yeah. Yes. And that story about the chicken and the blow was read to you. Lokhu mayelana nenkukhu kanye nokushaywa noma ukushayiseka wakufundela nako futhi. Ngamtshela naye ukuthi iphutha leli elikhulu. I also informed him that that was a big mistake. And then Mr. Mngomezulu, when he was cross-examining Mrs. Cronje, Nkathi manje ke ubaba uMngomezulu esebuza ke manje imantshi imibuzo. Yebo. Yes. Did he read that document to you? Wakufundela? Efundela mina noma efundela imantshi? Reading to the magistrate or To to you. me? Efundela wena. Ngiyachaza phambi kwenkantolo ukuthi la ngangifundela ubaba uSipho ngamchazela ukuthi lento engangiyazi le ebhalwe lapha mina futhi angidibani nayo ngiyazikhipha kuyo. Just informed the court now, my lord, that this was read to me by Mr. Ramusipile, but I then said to him that, no, I don't know about this. I'm distancing myself from this. Okay. So I put it to you that it was not challenged. Mina ngithi ke kuwena ke akaze abuzwe ke ngayo umantshi lento. Lokhu malokho okubhalwe lana. Akaze ke aphikiswe noma abuzwe ngako lokhu. Nkathi ela enkantolo ethula ubufakazi bakhe. Angazi nkosi enkantolo ngoba mina inkosi enkantolo kunye ngibuya ngicela ukuthi ibuye ikukhumbule ukuthi ubaba uMngomezulu kuthe uma kuzofika umama lo akubanga isikhathi eside akaze kuhlale phansi ngoba wafika vele umama esekhona lo so ngeke ngikwazi ukuphendula ubaba uMngomezulu ukuthi umbuzile noma kambuzanga. My lord, what I would like to explain to the court is that it was not a long time after Mr. Mngomezulu had come on board, and when he came on board, and that's when the lady was seated here. So we didn't got in time or had a lot of time to engage. Ngoba mhlawumbe kube mhlawumbe ngangiliphethe iphepha le ngangizobuza kuba futhi bengitshela ukuthi kubhalwe ukuthini la bese ngikwazi ukuphakamisa isandla ngimtshela ukuthi ngicela ukungibuzele lokhu okubhalwe. Because if I had the document in my possession and was able to see this, I would have asked my brothers to explain to me what does this mean. I would then have raised my hand and asked him to ask about this. Let us proceed. On page 3 of Exhibit JJ, just above paragraph 5, it's written, "Do you have a legal representative? Do you wish to apply to the Legal Aid Board for assistance? And if so, do you wish to consult with him before making any statement to me?" His answer was, "Mr. Mjiyako is my attorney." Kunalo mbuzo obhaliwe la. Unaye yini ummeli noma unesifiso sokuthi ufakeke isicelo kwi-Legal Aid Board noma ke mmeli bombuso ukuthi ke uthole usizo uma kunjalo uyafisa ukuthi ukhulumisane nommeli loyo yini ngaphambi kokuthi wenze istatement kumina. Impendulo ke ithi uMr Mjiyako ummeli wami. Cha nkosi enkantolo ngiyayiphikisa. No, my lord, I dispute this. Why? Kungani? Angiyazi lento ebhala nkosi enkantolo futhi azange ngize ngibuzwe ngayo. I don't know about this which is written here, my lord, and I was never asked about it. Then you go back to your earlier answers. Version that was put in this court that there was no legal representative. It is now aligned with that answer. Uma sibuyela futhi ke kwimpendulo zakho inikezile ngaphambilini ke kuloko okwashiwo kushiwo ummeli wakho kuyena ufakazi ukuthi kwakungenammeli manje lokho ke kuyahlangana ke naloko ukuthi cha wawungenayo ummeli. Nkosi enkantolo ngiyethemba lapha sengikhuluma kaningi ukuthi umuntu uma engena ehlala lapha nangalesi sikhathi ngicela into zokugeza kwafanele amtshele umama omlungu lokuthi no uma ukuthi wayezongimela serious ukuthi ha sacela ukukhuluma nalo muntu lo. My lord, I think I've said this many times, that a person comes in, the person then sits over there, and then now even at the time where if it was indeed that he was there to represent me, then he would have surely said to this lady, "Can you please then afford me an opportunity to speak to this person?" Let us proceed. You met this gentleman outside room 2. You had a conversation. You even asked him who sent you here. Uhlange lo mlisa lona ke wahlangana naye ngaphambilini kokuthi ningene ngaphakathi ke kulelo hhovisi leli. Ushilo ke nawe ubufakazi bakho ukuthi ke wakhulumisana naye wambuza ukuthi uthunyelwe ubani la. Nkosi enkantolo. Angimbuzanga mina, nguye watshena mina. My lord, I did not ask him. He's the one who told me. Mayezothi na sawubona ndoda, ngizokuba ngithunywe ifamily lapho, sengimbuza mina ukuthi ubani umuntu okuthumile. Well, he's the one who greeted me. Greetings, gentlemen, sir. I've been sent by your family. I then inquired from him, "Who sent you?" Mangithi veza ifoni yakho, ngibona amanamba, namanamba kamama nakasisi nakabhuti ngiyawazi ngekhanda namanje. I then requested him to show me his phone so as to see the numbers because my brother, my sister, as well as my mother's numbers, I know them out of my head, my lord. Impendulo yathi hayi, sobuya sikhulume lokho, wangena wayihlalela phansi. The answer was, "We will speak about that later." He then went in and he sat down. Were you seeing Mr. Mjiako for the first time on the 24th of June 2020? Ngey-24 zika June 2020 kwakuyihlandla lokuqala yini ubonana naye uMjiyako? Yebo nkosi enkantolo, ilanga lokuqala. Yes, my lord, it was the first time. Evidence led by Brigadier Gininda in this court that on the 23rd, I've already put this question to you, that he received a call regarding Mr. Mjiako at Moot Police Station. Bese ngikushilo ke noma ngikufundeleke lokhu ngaphambilini ukuthi ke ubufakazi bakhe uBrigadier Gininda buthi ngey23 zika June wathola ucingo ebizwa khona ke police station yaseMoti. Namanje nkosi enkantolo ngishilo ukuthi akulona iqiniso lelo, iphutha elikhulu kabi. I've already said, my lord, that that's not true. That's a big mistake. And as a result, Mr. Mjiako Iphutha ngamandla. Handed this particular document to. Sorry, my lord, the witness is just, but he's just whispering. He's correct me on something. I said it's a mistake. He says in isiZulu, iphutha refers to lies. But he said it to me whispering. So I'm just correcting that because that's what he's saying. May proceed, So you're sir. saying it's lies. That's what he's saying, yes. He's And saying it's lies. a person that makes a lie is a liar. Umuntu ke oqamba ukuthi asithi uma umuntu enza iphutha ukuthi lowo muntu lo umuntu onamanga. Mangithi uyangiphosisela iphutha, ngikhuluma amanga, ukhuluma amanga ngesiZulu. In isiZulu it means that you are telling So lies. ngihloniphisa kahle kahle mangithi ayi ungikhulumela iphutha. I'm saying it in a respectable way. I think you must refrain from using lies and liar because you won't appreciate when it's being directed to you. Ngizothi kuwena ke kuzofanele ke ukuthi ke ukugwemeke ukuthi ke usebenzise lawo magama ngoba ngeke uthande uma mina ke sengiwasa kuwena ke lawo magama lawo. Phambi kwenkosi enkantolo ngiyasho namanje ngithi inkosi enkantolo iphutha, akulona iqiniso. Because I am saying before this court, my You're lord, that it is a mistake. Iyona It's not the truth. Iyona nhlonipho yasekhaya, ngakusho kumuntu omdala ukuthi unamanga, ngithi iphutha. Because you don't address an elderly person like that and saying that you are lying, you are telling I was lies. Correcting you. Let's move on. So this is the document that was handed to Brigadier Gininda. You can have a look. It's Exhibit YY, my lord. As the Yeah, court pleases, my lord. My lord, we are going to, this exhibit that is being handed to the witness, it does not have a date stamp of the 23rd of June 2020 when it was allegedly handed over to Gininda by Mujiako. Furthermore, my lord, we have time and time asked from the state that we seek records pertaining to that meeting, the OB entries that show from Moot Police Station that on the 23rd, the witness was removed from the cells, booked out for a consultation with a lawyer. We are now sitting here today. That record has never been produced. The records that were furnished to us were for the 22nd, the 23rd is missing, and we've got records for the 24th. So this document is meaningless. The witness cannot comment on that document. Yes, Mr. As the court pleases, my lord, I'm merely confronting him on the evidence of Brigadier Gininda. If he cannot comment, he cannot comment. Is it Gininda who handed that document to this court? Indeed so, my lord. Yeah, you may proceed. Lana ke uBrigadier Gininda uthi ke ngalo lelo langa i23 zika June uma ke efonelwa ke etshelwa ke ukuthi nanguMjiyako ula ufisa ukuthi akhulumisane nawe waseya khona ke uthi ilona ke iphepha leli alinikezwa uyena ke uMjiyako. Lapha ke kubhaliwe liyisiqinisekiso leli phepha ke buya ke kwisigungu ke esiphethe noma ke abameli abangaphansi kwaso. Uthi yilona iphepha leli alinikezwa uMjiyako ngalelo langa. Nkosi enkantolo, ngiyalibona iphepha lenkosi enkantolo, iphutha leli namanje ngiyasho manje lo muntu lo mina akaze afike ema-police station, wayetshene ubani ukuthi ngiboshiwe? My lord, I see the document, and on the previous explanation, my lord, I'm going to use the word as the witness said it, corrected me. That is a lie, my lord, because this person didn't come to see me at the police station. Phela nkosi enkantolo, kube serious kwakuyiloya le yayithi ithunywe ifemele, ngabe namanje into zokugeza azange ngaze ngageza ngoJuly, ngaphinde ngathola into zokuphahla zokugqoka ngoJuly 13. If this was a lawyer, my lord, properly so, and he had been sent by my family, then it would not have happened that I only would get to bath in July and as well as having to change my clothes in July. And then Brigadier Gininda testified in this court that you, out of your own will, introduced Mr. Mjiako to him. Ubethulile ke ubufakazi bakhe kuyona lenkantolo noma phambi kwayo lenkantolo uBrigadier Gininda ukuthi kwaba wena kwaba ukuthanda kwakho kwaphuma kuwena ukuthi kube wena owethula uMjiyako kuyena Gininda. Nkosi enkantolo, iphutha la, ngangingambuza kanjani eBoksburg ukuthi lapha ngile kumagistrate bengaqala ngambuza kodwa ungubani okutshena ukuthumela, wathi uthunywe ifela, ngangingambuza kanjani imibuzo enjalo? My lord, that is a lie, because how would I have then posed the questions or asked him the questions in Boksburg as to who sent you here? Namanje nkosi enkantolo, lencwadi le ngithi iphutha elikhulu kabi phambi kwenkosi enkantolo. Even this document, my lord, I'm saying that this is a big lie before this court. And as a result, the Legal Practice Council confirmed in Exhibit YY1 that indeed Mr. Dominic Tokozo Mjiako is an attorney and also converted at some stage in 2021 to be an advocate through this document. Khona ke oh iyona ke lena bayachaza ke noma ke Different document. Lana ke isigungu esiphethe ke abameli ukuthi ngempela ke bayavuma ke ukuthi ke uMr Mjiyako uyena ummeli, kwase kuthi ke ngayo u2021 ila asemanje ke asengasiyena ke ummeli, waba yiadvocate. Inkosi enkantolo, manje ngisabuza mina, ngisaziphendula ukuthi wayethunywe ubani, ubani ayemtshelile ukuthi mina ngisejele ngiboshiwe, ngoba mina umama mdala kakhulu, inkosi enkantolo. I am still asking myself, my lord, as to who sent him and who informed him that I was in prison or that I had been incarcerated, because my mother is very old. Ukuthi uyiloya akasesiyona iloya, mina ngixhuma ndawo naye. That he is a lawyer, he is no longer a lawyer, that is none of my business, my lord. Where would Brigadier Gininda have obtained that Exhibit YY? Sorry, my lord, that calls for speculation. Yes, Mr. Sibanda. I believe it's a fair question, my lord. If you can comment, you cannot comment, and then we go on. Who Gininda gave you- testified that he sorry, was given- just for evidential purposes, that document which you say is confirmation from the legal authorities, was it presented by Mjiako in this court? It's not Mjiako. Gininda in this court. Exhibit YY was presented by Gininda in this court. Yeah, fine. So you can continue with it because that's his evidence. Whether it's true or lies, you can argue at the end of the case. Here's the court, please. Can you repeat the question? Where will have Gininda gotten that letter? Akubeke manje uBrigadier Gininda iletha lena noma ke iphepha leli walithola kuphi? Angimazi nkosi enkantolo mina. I don't know, my lord. On page 1 of Exhibit JJ, the magistrate said you were assisted by Mr. Dominic Ntokozo Mjiyako. I want to highlight this in brackets: on request and insistence of Mr. Ntanzi. Lana ke imantshi ibhalile lana ke ku page 1 ukuthi ke elekelelwa umnumzana uDominic Ntokozo Mjiyako, kwase kuyabhalwa futhi ke ngaso isicelo sakhe umnumzana uNtanzi noma ngokwesicelo sikamnumzana uNtanzi. Let's also Okay. I think I'm going to object to that one. I've got Exhibit AJ here, and it is written in black. There's no way where I see "on request of Mr. Ntanzi." The document that I have does not say Mr. Ntanzi. It's M-Ntanzi. What does it say? It says M-Ntanzi. Does it say "on request of," or does it just say MJ Ntanzi? It says "on request of M-Ntanzi." Yeah, so that's how you must put it, because he is saying It says Mr. Mr., yeah. Yes, but the document says M-Ntanzi. Yeah, you are right. Yes. Mr. Sibande, just put the correct citation. Can I get the original? It's my It says "on request" and "request on an insistence of M," and then there's dash, I don't know, something was written there, Ntanzi, close brackets. Yes, okay. That's what is written there. Kuphikiswana ke manje ngokuthi lana kubhalwe ke uMr Ntanzi ngendlela ke ababona ngayo, baphikisana ke la ukuthi akusiyena uR lo, ukuthi ke kubhalwe uM kwase kubhalwa Ntanzi. Asikhohlwe ke ngoMr Ntanzi, kuthiwa ke ngesicelo sakhe, ngesicelo kanye futhi ke nangokusho kwakhe uM kwase kubhalwa Ntanzi. Ah, Nkosi enkantolo, mina ngivumelana nalokho okubhalwa, Nkosi enkantolo. I dispute what is written here, my lord. Let's proceed. On the very same page, magistrate noted that you were wearing a blue medical face mask. Okunye futhi akubhala ke umantshi noma imantshi yakubhala ke la ukuthi wawufake imask eblue. Nkosi enkantolo, lowo mask namanje usekhona lapha emaseleni ejele ke, emaplastikini, empahleni zami, umnyama, Nkosi enkantolo. I still have that mask in the plastic amongst my clothes, my lord, in prison. It's black. I heard that fact that you're wearing a black mask when my colleague Mr. Ramosepele was leading your evidence in chief. Lobo bufakazi lobo bokuthi wawufake ke imask emnyama ngibuzwe nkathi ke uMr Ramosepele kuyena ke ebe ngabamaka ehall ubufakazi bakho. Bengiphendula inkulumo, Nkosi enkantolo, ebebengibuza ngathi nakaze ngifake umask oblue, ngangifaka umask omnyama. I was answering to what I was being asked, my lord, that I never put on a blue mask. It was a black mask. The magistrate testified about this blue medical face mask. Imantshi yona ke yebo thula ke ubufakazi bayo ke mayelana nale mask yena ke athi yayi blue. Manje mina, Nkosi enkantolo, ngiyakuphikisa lokho, ngithi akulona iqiniso. I'm disputing it, my lord. I'm saying it's not true. And then you're disputing it for the first time today. Kuwokuqala ke namuhla ukuthi ukuphikisa. Nalapho ummeli wami engibuza ngangishilo ngathi mina ngangigqoka umask omnyama, Nkosi enkantolo. When I was asked by my lawyer, I did say that I was wearing a black mask, my lord. Was that fact put to Ms. Cronje? Kuyena ke uMiss Cronje, angithi yena la ubhale imask blue, wena uthi wawumnyama. Nkathi ke ela enkantolo kwashiwo kuyena ukuthi cha, le mask yayingekho blue, yayimnyama. Kwashiwo kuyena. Ngiyethemba, Nkosi enkantolo, ngithe mina lapha engihleli khona lapha ziningi izinto ezikhulunywa enkantolo, ngeke ngingene konke lapha engqondweni yami ukuthi ubuziwe akabuzwanga, ngeke ngikwazi ukuphendula leyo mpendulo, Nkosi enkantolo. I did indicate, my lord, that whilst seated there, a lot of things are being said and asked here in court, and it's not everything that I would be able to record in my mind, my lord. I cannot tell as to whether she was asked or not. Even when she read this document, she placed it on record. Nangenkathi futhi ke yona ke imantshi yayila enkantolo yothula ubufakazi bayo ke wakufunda lokhu, wayifunda lento ihlezi la. Kulesi situlo kule nkantolo. Yebo, ngiyezwa, Nkosi enkantolo. I hear, my lord. She also said that on that day, wearing a long sleeve navy blue, in brackets, light blue, front top, close brackets, and then she said it had Impala emblem. Okunye futhi akubhalile ke lana ukuthi ke wawufake itop eyayinemikhono emide e-navy blue, ayibiza ngokuthi ke ne ifront itop yangaphambili noma ke ifront top, kwabhala futhi ke ukuthi yayine naloku kwe-Impala noma ke emblem ye-Impala eyayinayo. Yebo, Nkosi enkantolo, ngithi vele ibhale iyabonakala la, noma ngama lapha uyongibona ngimhleli njengaloya bhuti ohlala ukuthi hayi, ibhale inesithombe sakhona vele Impala la. Yes, my lord, it's written, it's there. Even if I were to be seated where the gentleman is seated over there, one will be able to see it even has a photo of an Impala here. So do you agree with me that she is very observant? Uzovumelana ke nami ukuthi ke uwumuntu obhekisisayo, oqaphelayo? Yena noma mina? Khulunywa ngaye yena umantshi, imantshi le. Angimazi, azange ngimhlole loo nto leyo. I don't know, I never checked or examined her for that. And then she wrote every detail. Futhi ke wabhala imininingwane yonke. Yami? About me or mine? Yes. Yebo. Kufanele ayibhala, ngithi uphethe i-ID. Yes, she had to write them because she had my ID. But the Impala emblem is not on your ID, sir. Kodwa ke lokhu kwe-Impala kona kukho kwi-ID yakho. Nkosenkantolo, mangimi la uhleli lapha, ngeke uhlale ungangiboni into esithi ibhale ukuthini le. Inekhanda le-Impala, ibhale ukuthi Impala Mine la. Onke amajaketi enkampani abhaliwe la lana enginawo mina, Nkosenkantolo. My lord, if I'm standing here, you are seated over there, there's no way that you would miss this. The Impala head is here, it is written. All the company jackets, my lord, do have that. And she also wrote tracksuit jacket, blue denim. Okunye waqhubeka ke wabhala ijacket ke ye tracksuit kanye futhi ke ne denim noma ke i-jean e-blue. Angithi uyangibona, Nkosenkantolo. Yes, because she could see me. Good. She also said both hands curved in front of him. Wasesho futhi ke nokuthi ke izandla zoyimbili ke ifakwe ozankosi noma zila ngaphambili kuyena. Yebo, Nkosenkantolo. Yes, my lord. And then dash cuffs loose. Nokuthi ke ozankosi babengaboshiwe noma bengafasiwe noma ama-cuffs. Bangaqinisiwe. Not Kusho ukuthi tightened. Noma amagama wawungaboshiwe ama-cuffs noma ozankosi lapho. Babe khona la ke. Yes, bengaqinisiwe kwena, babe loose. Ukuthi uba loose mhlawumbe bengaphuma nala esandleni. That they were so loose that they could even be removed from the hand, from the hands. Ngoba into e-loose ngayikhipha lapha Because if esandleni. Something is loose, it's something that I can remove from the hand. Then they won't serve any purpose if you can remove them. They were loose enough to be on your hands. Amanye amagama ke uma besho kanjalo kusho ukuthi ke ngendlela babeboshwe ngayo babengaqinisiwe izandla zakho, ukuthi ayikwazi ukuthi izandla zakho zingamove, babe loose la kuwena ezandleni, ukuthi babe zazingaqinisiwe ozankosi lapho. Yebo, babeboshiwe kodwa ke babengaqinisiwe. Angazi kosekade makaze angitshele mina ukuthi angibadrayise mina. Kube mhlawumbe wangitshela ukuthi angibadrayise, mhlawumbe ngabe ngiyavuma ngithi hayi, kwakunjalo. Akaze angitshele loo nto leyo. I don't know, my lord, because she had never requested me or said to me that I should move them. If she had, maybe then I would have been able to remove, I'm sorry, to comment on that. Ngoba naphansi ngangifasiwe ngamacheni la, mara kodwa lento akayibhali lento la, ubhala lokho yena wayekubona uma ngangivela kuye uwafu wakhe. Because I also had leg irons on, but she didn't write that. She only wrote that which she could see. That is very interesting. I'm hearing this for the first time. Ngiyaqala ukuzwa ke lokho manje. Even when Mr. Ramosepele assisted you to evidence in chief, Nangenkathi ummeli wakho ke kuyena ke ebekulekelela ngobufakazi bakho ke noma buqala ukwethula ubufakazi kummeli wakho ome ngeenyawo. Mina nkosi enkantolo ngisho ukuthi ngangifasiwe la, ayikho indlela engangayihamba nkosi enkantolo ngingafasiwe enyaweni mina. I did say it, my lord, that I had leg irons on. There was never where I had gone to or traveled where I wasn't in leg irons. Asikho isiboshwa ngabe ibhadi ngenhla uhambe lapho ungafasiwe wehliswa wenyusa ungafasiwe enyaweni, hayi. There is no prisoner. It would just be pure bad luck, my lord, that a prisoner would just go around without leg irons. Do you recall telling this court that you were also on leg irons on the 8th and the 9th of February 2024? Uyayikhumbula yini utshela lenkantolo ukuthi ngeyi-8 8 and 9 And 8 and 9, yes. ngeyi-8 nangeyi-9 zikaFebruwari kuwanalo nyaka lo ukuthi wawufake wawufasiwe enyaweni? Azange ngitshele nkosi enkantolo, kodwa nge-18 ngangingafasiwe, kusukela nge-19 ngangifaswe la mina la. Not recall telling this court, but on the 18th I did not have leg irons. Sorry? Nge-19 ngangifasiwe la, kusukela nge-19 ngangiqala ukufaswa, nge-18 ngangingafasiwe. Bengisasho lokho kwangivimba. On the 18th I did not have them on, my lord. It's only started on the 19th. I'm talking about 8, last week, Thursday and Friday, when you gave your evidence in chief. Uthi ke yena ke ukhuluma ngeyi-8 nangeyi-9 kuleli viki elidlule ngolwesine nangolwesihlanu kathi wawethula ubufakazi bakho la, hhayi ngeyi-18 ne-19, khuluma ngeyi-8 nangeyi-9, sikhuluma ngeviki elidlule. Ngiyethemba la phambi kwenkosi enkantolo mina ngangiholwa ngummeli wami, lokho ayengibuza khona ngangiphendula khona. I believe, my lord, that I was being led by my legal representative. I was answering to that which I was being asked. And then at the end, Mr. Ramosepele stood up and said, "Any other thing you want to add?" Ekugcineni-ke wase ummeli wakho uyasukuma-ke wakubuza-ke ngabe khona yini ofisa ukuthi ukusho noma ukwengeze kulokhu osewukushilo. Wangibuza nkosi enkantolo, nami ngumuntu nkosi enkantolo, mshushisi ngicela icabange loo nto le njengoba naye umuntu ephefumula. He did ask me, my lord, but I would like to request or to ask the state to also consider that I am a human being. I breathe just like him, my lord. So this fact, this lie that you're saying, oh, my apologies, not lie, this omission by Magistrate Cronje that you were also on leg irons on that day, it was not important for you just to forget because it's central to this process that we are doing. Manje ke lokhu kokuthi ke wakushiyelela ke noma ke akuzange kufakwe ke noma ukusho kuyena kuyona imantshi ngaleli langa ke ukuthi nala einyaweni wawungafasiwe noma wawungabotshi nala einyaweni nazo wawuboshiwe futhi nako ukuthi nje ukuthi kwaba kwenzeka kanjani ukuthi nako ngoba ke nako kusemqoka kakhulu kulokhu esikwenzayo namuhla lana. Akazange angibuze nkosi enkantolo ngoba negama lami akazange ngibuze, uzongibuza kanjani umuntu ephethe i-ID la phambi kwakhe nkosi She enkantolo? Never asked me, my lord, because she never even asked me my name. How was she going to do that when she had my identity document in front of her? Ngoba usisi kuphela wathi buka igama lakho uthi yilo le, ngathi yebo yilo. Because it's only the lady who said to me, "Look, is this your name?" I then confirmed and said, "Yes, it is." So now you are changing from your previous answer Usuyashintsha manje kuloko obukushilo ngaphambilini. That you are a human being, you forget as well. You might also have forgotten when Mr. Ramosepele was leading you. Now you have another explanation for that. Okokuthi ke nawe umuntu uyakhohlwa, kusengenzeka ke ukuthi ke wakhohlwa ke kuyena uMr Ramosepele, manje usuyashintsha usho kunye. Angisezwa kanjani nkosi Now I don't enkantolo. Understand how. Let us proceed. At the bottom of that page one, she said Sergeant V. Mokhane, accompanied by heavily armed Metro Police officials, dash, of which most members left when asked for their appointment certificates. Two remained outside office door, dash, see copies of two remained A to C. Qhubekekile ke wabhala wathi ke uSergeant V Mukhane ephelekezelwa ke amaphoyisa ke ahloma impela eMetro abaningi noma ke amaningi awo athe ahamba nkathi esecelwa ukuthi ke akatshengise aveze khona lamaphepha la atshengisayo ukuthi ke bawobani, baqashwe kuphi, basebenza kuphi. Abaningi babo uma becelwa ke lawo ma certificate lawo babe sebeyahamba ke, kwasala ababili bona ke abema ngaphandle ke kwesicabha noma komnyango ke, yeah, babemi ngaphandle bona laba ababili abasala. Yilokho kwabhalwa imantshi la. Yebo, nkosi enkantolo, ngiyabona kodwa ngeke ngikwazi ukukuphendula ngani ngoba ngangezwa ukuthi kukhulunywa ngani, isilungu angisazi. Yes, my lord, I see it, but I cannot respond to it because I did not hear what was being spoken about because I do not understand English. I put it to you that as we go along, you are fabricating a story. Mina ke ngizothi kuwena ke ngiyakutshela ukuthi ke nanjengoba siloko siqhubeka njalo nje yila wena khona ke ubufakazi bakho ke ubulungiselela khona ke noma ubakhela khona. Siyaqhubeka thina ke ubufakazi bakho uyabulungisa nanjengoba siqhubeka nje. And I further put it to you, if indeed you were on leg irons and the magistrate ignored it, she will not have made this note that you are accompanied by heavily armed Metro Police officials. Uma kuwukuthi nasey'nyaweni futhi ke nakhona ke waboshiwe noma wafasiwe nasey'nyaweni umantshi imantshi futhi ke yayinge futhi yakubona ke ukuthi yakubona lokho yayingeke ibhale lokhu ekubhalileke khona la enzansi ukuthi ke uMukhane wayehamba namaphoyisa ayehlomile. Ngiyacabanga, nkosi enkantolo, kubhalele akubhalanga mina. Nkosi enkantolo, ngangiphendule lento lengayazi. Angithi lento lesenyaweni ayibonakali njengephoyisa elilapha. Mina lento ngiyifase enyaweni lento le. Ayi akusinto ehambile nje njengoba usohamba umuntu, nkosi enkantolo. My lord, I see it, but I don't know. I cannot respond to this because I'm not the one who wrote this. But with regards to me having leg irons, it's not something that is visible to a police officer that is over there, my lord. That's very interesting. So she could not have seen those leg irons. Is that what you are saying? Oh, ngabe okushoyo ukuthi ke makukuthi ke wawufasiwe lapha enyaweni yena ke wayengakuboni lokho. Nazi necathulo akayibhalanga, nkosi enkantolo nje. She did not even write the shoes. Let us proceed. Let us move to the interpreter now. Are you telling this court all that she did on the date in question was to offer you a seat, ask you about your name, Asiye manje ke kutolika. Okutshela lenkantolo ukuthi okwenziwa utolika ngalela langa nje ukuthi akubuze ngegama lakho ukuthi awusho igama lakho leli nokuthi athi kuwena hlala phansi yiloko kuphela akwenza yena ngalela langa utolika. Nkosi enkantolo, namanje ngithi noma ethi umuntu buka uthile negama lakho lelo ngihlala asethi hlala la ikhona, nkosi enkantolo, nokuthi mina ngimtshela ukuthi sisi ngicela ungisiza ngicela ungiphe into zokugeza nokufona iyona mpendulo yami namanje, nkosi enkantolo, ngiyema lapho. I'm still saying, I'm maintaining, my lord, that when a person says to you, "Look, is this your name?" And then I look at it, my lord, and then the person tells you to sit down, and then I make a request and that, "Can you please assist me so that I can get some toiletries?" And then that was, I'm standing there, my lord, that was my answer. Okay, let's park the issue of the interpreter and get back to this very important aspect. She said, the magistrate, "No visible marks on face or hands. I do not want to report any medical conditions or injuries, except had a heart problem," and then having taken a bath since 16 June 2020. Kubhaliwe ke asike sime nje udaba ke lukaTolika sibuyele ke kuloko okubhalwe yena esibhalwe yona imantshi lana ukuthi ke akunama mark abonakalayo ke noma ukulimala okubonakalayo ebusweni noma ke ezandleni akukho engifisa ukuthi ngikusho noma ngikuchazeke ngesimo sami sezempilo noma ke ukulimala ngaphandle nje kokusho noma kuchaza ke mayelana nenkinga noma ke udaba lwenhliziyo angikaze ngigeze ukusukela ngazo i-16 zika June 2020 ikona ke okubhalwe la. Nkosi enkantolo, namanje mina ngiyasho phambi kwenkosi enkantolo ukuthi ngathi ngicela into zokugeza nokufona ngakusho lokho ngimcela mina akaze angibuze yena lokho ukuthi ngiyagula namanje phambi kwenkosi enkantolo namanje ngisafuna ukwazi ukuthi kuphuma noma inkosi enkantolo ngalanda udoctor lapha njengamanje kuthiwa kangifake imishini. Angafika etshela inkosi enkantolo iqiniso ukuthi lo muntu akaguli lo. My Lord, with regards to me having made a request about toiletries as well as making a call, my Lord, that I still maintain before this court that it was my request. She never asked me, I requested for it. The issue of me being sick, my Lord, I still want to know where this comes from. Even if this court was to summon a doctor to come and examine me, the doctor will tell the court the truth that this person is not sick. Nkosi enkantolo, okunye mina ngisebenza umgodi, Nkosi enkantolo. Umgodi uyashisa, Nkosi enkantolo. Ngeke ngibuye emgodini kuthiwa ngiyagula, Nkosi enkantolo. Umgodi uyashisa nangalesi sikhathi engishayisa ngaso, nangalesi sikhathi engingena ngaso. My Lord, I work in the mine and it is hot in the mine. There is no way that I can go there, my Lord. Even the time I go in and as well as I knock off, it is hot there. There is no way that I can go in there, my Lord, and be able to come back because it's hot down there. So we're only in agreement regarding the issue of the bath. Into esivumelana ngayo lana iyodwa kuphela, ilena yokuthi awukazi ugeze. Iyona kuphela oyivumayo. Namanje, Nkosi enkantolo, ngimngalela ukuthi, Nkosi enkantolo, yimi engamtshelanga, ayi, akangibuzanga, yimi ngathi, "Sisi, ngicela ungiphe into zokugeza." Even now, my Lord, Ungifonise. I am still maintaining that one, that I'm the one who made that request. She's not the one who asked me and said, "Lady, can you assist me with regards to a phone call as well as toiletries?" Did she then translate it back to the magistrate? Uma ususho wena-ke kusisi, ingabe usisi wangidlulisa yini etolikela yona imantshi? Angiyazi ukuthi yayibheka kanjani, isilungu angisizwa mina. I don't know how was it conveyed because I do not understand English. Was it that process of translation, as Mr. Jonas is doing, done on that day? Ngale ndlela uJonas njengoba eduze kwakho njena enza ngayo, kwenzi naye wayenza ngaleyo ndlela usisi? Wenza mana kusho ukuthi ngamtshela, kusho ukuthi wamtshela ngayo language engingayizwa, ngithi mina She ngizosho did njalo. it, I would say so, that because she would then convey it in a language that I did not understand. And then was he conveying anything from the magistrate to you? Kukhona yini okwakukhulunywa umama lona omhlophe-ke abese usisi yena-ke engidlulisela kuwena? Nkosi enkantolo, ngiyaphinda futhi ngithi wathi usisi mina ngibuka igama la, angikhumbuli kube nesiphinda ngoba umama lo wayecofela laptop yakhe abhalabhala, ngimbone beyakhuluma nomama lo womlungu ayenaye ngapha I eceleni. repeat, my Lord, that the only thing that happened was she asked me to look at the name, to confirm the name. I then did that. I don't remember there being any exchanges because the lady, the white lady, was busy on her laptop and at times she would then speak to the other white lady. So you're saying she was also discussing with the white lady while she was busy with this process? Ngaso sonke isikhathi enza kona lokhu, waye ngaleso sikhathi leso wayephinde futhi akhulume naloya mama omhlophe wayemi khona laphaya. Namanje ngisho njalo, uma ecofile laptop abhalabhala, ngimazi ukuthi wenzani, Nkosi enkantolo. Aphinde asukuma mhlawumbe ukukhuluma naloya mama, aphinde abuye ezela enze lezi zinto ayezenza, angazi ukuthi wayenzani. I am still saying that, my Lord, that she would be busy on a laptop. She would write. I don't know specifically what it is that she was doing. She would then get up, go and speak to that white lady, come back and be busy again, my Lord. And then she also made mention of a heart condition. Ukhulumile futhi ke nalana ke nangenhliziyo. That was mentioned by Dr. Hlokwe as well. Ukhulumeke ukukhumbuleke ukuthi naye ke udokotela uHlokwe naye ukhulumile ngesimo senhliziyo noma ke ukuthi ke kwake kwakhona ke inkinga ngenhliziyo. Nalo naye ke nayo imantshi lena ke ikubhalile phansi lokho. Nkosi enkantolo, sengikhulume kaningi la, Nkosi enkantolo. Nkosi enkantolo, anginaso lesi sifo lesi. My Lord, I have said this many times here that I do not have this condition. Nanokuthi imuphi lo doctor okangi-check wathi nesifo senhliziyo, angimazi mina. As also the fact that, my Lord, as to which doctor it was that diagnosed me with this condition, I don't know. Ukube mhlambe kubhaliwe igama la, ngizotshela inkosi enkantolo ukuthi ngicela kube ngibizele yena. If the name was mentioned of that particular doctor that diagnosed me with a heart condition, I would have requested this court to have that doctor called. Yes. Now let us go to the interpreter. She told this court that she was translating when this pro forma was being completed, even at the time when the statement was done, and then as a result, she also annexed the signature in the certificate and also initialed each and every document. Asiyeke manje kutolika. Kathi ekhona ke ezile la enkantolo ezokuthula ubufakazi bakhe. Ushilo ke ukuthi uyena ke owayetolika konke okwakwenzeka ngaleli langa ke. Futhi nangenkathi ke ubuzwa ke ngalokhu okubhaliwe lana, kwakuyena owakutolikela. Kukhona ke wasayinda ke futhi naye khona indawo la echazayo ke ukuthi utolika, ne-certificate lesi naso ke siyasho ukuthi i-certificate lesi sikatolika, nalapho ke wase eyasayinda. Nkosi enkantolo, ngiyaphinda futhi. Ngithi mina, Nkosi enkantolo, ayikho into angikhuluma lapha, Nkosi enkantolo. I repeat, my lord, that there was nothing that I spoke there. Mayezothi umuntu usayina lapho, uthi usayinele into zokugeza, ngiyasayina. Ngizothi manje ngicelile, angithi ime ngimcelile, akazange ngibuze into wayengageza, yime ngimcele sithi ngicela ungiphe into eso. When someone asks you and says, "Sign here because you had made a request for toiletries," then there's nothing that I'm going to ask because I'm the one who made that request. And then the fact that you were signing for the request that you made was not put to the interpreter, at least to say that when she offered you the pen to sign, you were signing for the request that you made. Nokuthi futhi ke nanjengoba usho wena ukuthi inkathi usayinda wawusayindela kuphela isicelo lesi owasenza kuyena usisi. Nkathi usisi ela enkantolo akakutshelwanga lokho. Uzomnikeza ke ithuba lokuthi ke abe eseyaphawula ke noma uyayiphendulela kulokho, ngoba washo ke yena kubufakazi bakho ukuthi uyena ke wakunikeza ipen lokuthi usayine. Atshelwe ukuthi inkathi ekunikeza ipen yokuthi usayine, wena wawusayindela kuphela ukuthi lokhu obukucelile kokugeza usukutholile. Akazange akutshelwe lokho ukuthi azoyiphendulela kona. Angeke ngiphendule athi, Nkosi enkantolo, ngoba mina naba abameli bakhona, ngoba ngilapha nje ngizokhuluma mina into engayikhuluma ngowami umlomo, Nkosi enkantolo. I won't respond to that, my lord, because here are the legal representatives. They are here in court. I am here to come and testify about that which happened to me. And instead of her being asked about this important aspect, she was asked about appointment, her scope of her duty. Endaweni yokuthi abuzwe ke mayelana nalolo daba lolo ke, abuzwa ngakho kuphela nje ukuthi umsebenzi wakhe wenzani, umsebenzi wakhe ukuthi waqala nini ukwenza loyo msebenzi. Yilokona kuphela nje akubuzwa, kodwa akabuzwanga ngalolu daba lolu. Yes. Ebuzwa ngabameli bami noma yimi? By my legal representatives or by myself? That's correct. By your legal representative. Abameli bakho. Angazi, Nkosi enkantolo. I don't know, my lord. And then she further testified that the magistrates had a conversation with the gentleman in a suit or Okunye dressed in a suit. Okay. Okunye futhi akushilo ke noma nkathi ethula ubufakazi ukuthi ke imantshi lena ke yaba nako ukuthi ixoxisane noma ikhulumisane ke nomlisa owayegqoke isuti. Nkosi enkantolo, angazi ngokuqhunywa ngesudu leyo, ngiyazi angazi isudu le njengale nathi isudu engiyazi, angazi isho yiphi isudu. I don't know which suit is being referred to now, my lord. I know about a suit like this one, pointing to myself, my lord. This is the suit that I know. I don't know which suit the state is referring to. The gentleman in a suit inside room 2. Uthi ke wakhulumisa uma imantshi ke yakhuluma ke nomlisa owayegqoke isuit ngaphakathi lapho kulelo room lelo. Angikhumbuli, Nkosi enkantolo, bekhuluma mina laba bantu la. Umuntu eyicofela ifoni uzokhuluma njani? Umuntu eyicofela ifoni ayecofela i-laptop. I don't remember those people communicating or speaking, my lord. How would they have spoken? The other one is busy on his phone, the other one is busy on the laptop. And that was the evidence of Ms. Mutlaping. Kwaba ibona ke lobo ubufakazi bakhe ke uMiss Mutlaping, Miss Mutlaping ke ekuyena ke oyichaze ngokuthi kwakuyena owayewutolika ngalelo langa lelo. Ubufakazi bakhe ke lobo. And it was confirmed by the suspect that he is a lawyer for accused number 2. It was confirmed there, inside room 2, it was confirmed that indeed Mr. Mjiako is the lawyer for Mr. Ntanzi. Isiqiniseko noma saba khona ke isiqiniseko khona lapho ke ngaphakathi ukuthi ngempela ke uMjiyako uwummeli kaMnumzana uNtanzi. Nkosi enkantolo, azange ngibuzwa ngaloo nto leyo. My lord, I never heard about that. And then that is on page 31, proceedings of the 23rd of October 2023. The interpreter was never challenged or contradicted when she made this piece of evidence. Uma ke utolika ekusho lokho ngathi ke thula ubufakazi bakhe ke la enkantolo akakaze ke aphikiswe ke kulokho noma abuzwe ke mayelana nalokho akusho. Angeke ngiphendule, nkosi enkantolo, ngalokho ngoba nommeli wami babomngomezulu wangibuza ukuthi nguyena usisi lo othi wayetolikela ngithi mina angimazi ngeke ngimkhomba angani noma nguye noma kusiye. My Lord, I won't be able to respond to that because when I was asked by Mr. Mgomezulu as to whether the lady that was here, is she the lady that interpreted, I said, "I don't know. I won't even be able to point her out." I don't understand. Just take it further. When you say you do not understand if it is the same person or not. I just want him to take it further to clarify if he's saying the witness that testified on the date in question, Ms. Motlhaping, he cannot say whether it is the same person that was inside the room two. And I don't know how to put this. The witness said that even when I was asked by Mr. Mgomezulu whether this is the lady, I said to him, "I don't know, I won't even be able to point her out that whether this is the lady that interpreted on the day." So are you now disputing that Ms. Motlhaping is the same Ms. Motlhaping that interpreted for you on the 24th of June 2020 and is the same person that gave evidence on the 23rd of October 2023? Ingabe uyakuphikisa yini ke manje uma ulalela lempendulo oqeda unikeza ngayo ukuthi ke usisi lo owaye la enkantolo ngey23 zika October kulonyaka ondlule 2023 ukuthi uyena usisi owayekutolikela ngaleli langa la ngey24 zika June 2020? Uyakuphikisa ukuthi umuntu oyedwa loyo? Angeke ngimkhombe nami angithi ufile apha enkantolo mangadwana emgwaqeni nkosi enkantolo angeke ngimkhombe mina. I wouldn't be able to point her out. She came to court, but even if I were to meet her on the street, I won't be able to point her out and say this is the person. Was that debated with her? Into leyo ekwakhulunyiswana naye ngayo lento eshoyo ukuthi naye ke atshele ukuthi sisi angikwazi angikukhumbuli noma ngahlangana nawe emgwaqweni angeke ngikukhombe ngithi hu kwashiwo lokho kuyena. Ngiyethemba nkosi enkantolo i-answer yami ngithi mina ubaba uMngomezulu wafika lapho wangibuza ukuthi nguyena ngathi nakho baba uMngomezulu ngeke ngize ngimkhombe. My answer, my Lord, is I just said now that Mr. Mgomezulu approached me. He asked me if this was the lady. I said, "Mr. Mgomezulu, I don't know. I won't even be able to point her out." And she indicated in this court that she offered you a pen to sign. Kubufakazi bakhe abethula la enkantolo waze wayibamba ke ipen kanjena wathi imina engamnikeza ipen wasayinda. Noma inkosi enkantolo lokho ngakuphikisa ngathi mina into engayisayina lapha athi angisayine khona lapha ethi ngisayinele into zokugeza. Even now, my Lord, I'm disputing that. Where I signed was where she asked me to sign for the toiletries. Ngesignature yami ephelele straight ngiyavuma phambi kwenkosi enkantolo. Signing my full signature. That I do admit before this court, my Lord. Maybe you're misunderstanding the question. Mr. Sibande says Ms. or Mrs. Mtlaping is the one who gave you the pen to sign. Mhlambe ke umbuzo obuzwa umshushisi awuzwanga noma awuzwa kahle. Akushoyo ukuthi sengize ngakutshengisa kanjena ngoba walibamba ipen khona la enkantolo. Wathi ipen kusho yena usisi. Ipen lokuthi asigned walinikezwa yimi esho wena. So iloyo umbuzo awubuza wona umshushisi. Kwinto ayisho la enkantolo uthi uyena wakunikeza ipen kanje wathi signed. Yebo nkosi enkantolo wanginika ipeni ngasayina nkosi enkantolo. Yes, my Lord, she gave me a A full pen to signature. sign, a full signature. So are you telling this court now that all that was happening inside that room from 2:30 to the time when the time completed 17:20? All that was happening inside that room, you were quiet, the interpreter was quiet, the magistrate was writing. Ingabe okushoyo ukuthi Asithi nje cishe ke uma ubheka nje isikhathi lana cishe nje kube amahora ke amathathu ukusuka ngaye u-2:30 14:30 kwaze kwayoshaya ke u-17:20 kuthi ke ukuthi kusho ukuthi ke ngo-5:20 cishe nje imizuzu eyishumi kube amahora amathathu ukuthi konke lokho kwakwenzeka ukuthi wawungasho lutho wawuthule utolika wayengasho lutho wayethule imantshi yayibhalela nje phansi yona. Ngiyethemba, Nkosi enkantolo, la ngikhulume kaningi ukuthi mina ngangihleli la usesehla umama lo wayecofela laptop yakhe abuye ahamba ayiyele kuloya mama bekhulumela into abayikhulumayo ubhuti lo wayehleli ngapho wayecofela ifoni yakhe ukuthi isikhathi ngangena ngobani isikhathi ngaphuma bani isikhathi angisazi, Nkosi enkantolo. My lord, I believe that I've said this many times here, that I was seated looking down. The lady on my left, is now referring to the interpreter, was seated there. The magistrate, or the white lady, was seated there, busy on a laptop. She would then write. She would stand up, go to that lady, go and speak to that lady, and come back. The gentleman over there was busy on his phone, my lord. As to what time I went in there and came out, I don't know. So all that you are saying is that when you also put your initials in how many pages? Eight pages, 9 out of 9, plus the statement. It was for the bath that you requested. Kuwona onke lama page lana uma sibala ke lana ke ama page angaba u8 noma angaba u9 la khona ke ufake ama initials akho ayokusayina i-signature ephelele kodwa la ubhale khona la kubhale khona lo BS ukuthi uma wenza lokho wawenzela nje lesi sicelo owawusenzile sokuthi ke ucela ugeza nokuthi ucela uxhumana nomndeni wakho noma. Nkosi enkantolo, ngiyathemba lapha ngiphinde ngakhuluma ngathi mina la okwami i-signature ephelele engayisayina phambi kwakho uma ngangisayina into engangiyicelile labo BS ngathi angisazi uma ngabasayina lapha sekukhona ubaba uGininda na kade ngiphuma khona la ngoba phela ngisho imizuzu emingaki singena lapha engangishawela khona wafika ngemoto khona eduze. My lord, I repeat what I said earlier on, that what I'm confirming here is my full signature, which I signed in front of them. But with regards to the initials, my lord, I did say that I cannot recall whether it was at the time when I was now being forced, also when Gininda was now already there, that I put the initials on there. Okay. So you completed signing this document. Uthi nase noma kwasekuqedwa ke manje ukuthi ke kubhalwe ke kuyona lamaphepha la. And then you opened the door and left. Wasiyavula ke isicabha wahamba. Yebo, ngiyisukumele mina akekho umuntu othe ngisukume lapha mina ngayisukumela straight. Yes, I stood up on my own. No one ordered me or instructed me to stand up. And then where did you go afterwards? Uma usuphuma lapho wase uya kuphi? Kuthe uma ngivula umnyango wezandla so uma ngivula umnyango ngithi wayekhona uJonathan la ngimazi lo bhuti lomhlophe igama lakhe. When I opened the door, Jonathan was there, and I don't know this other gentleman, the light in complexion gentleman. Uma ngiphuma ngehla ngey'tebhisi wahamba phambili angisama uJonathan ama ngubaba lomhlophe ejika igate ngayo emotweni uma ngiphuma nje umhlane ukhona emotweni wabenyuka iy'tebhisi ngespeed. I then went down the stairs. It was Jonathan and the other gentleman, the light in complexion gentleman, went through the turnstiles. Just when I got outside, Mukhane was in the vehicle, and then Mukhane quickly went up the stairs. And then what happened afterwards? Kwenzekani? Emveni kwalokho wabuya nayo imvilophu ngangena emotweni kwahanje ngangayibona imoto ukuthi ihambaphi. Thereafter, he came back with the envelope. He got into the car. The car left. I didn't see where the car was traveling. Onke namaphoyisa la escort. And all the police officers that were escorting me. Lapho imoto yafika yama khona ke yami imoto nangu baba uGininda naye la khona That's la. Where the car then stopped, my lord, and Brigadier Gininda was there. And Brigadier Gininda denied being there. Yena ke ubaba uGininda ukuphikile ke ukuthi wayekhona lapho. Umele wami ngithe ngimtshela mina ngiyamtshela ngathi ngingambuzi ngitshela umele wami ukuthi wayekhona. I told my lawyer, my lord, and then I said to my lawyer that I'm not asking, I'm not posing a question. I am putting it that he was there. Mohane testified before this court that after Boksburg, they drove straight back to Pretoria Moot. Kubufakazi bakhe ke abethulile phambi kwalenkantolo uSergeant Mukhane uthe uma bephuma khona eBoksburg bahamba nje akukho la baya khona beza ePretoria Moot. Ngasho nakummeli wami ukuthi amtshele ukuthi akulona iqiniso lelo. I told my lawyer to inform him or to put it to him that that was not true. And then what happened in that particular place that you went to? Kule ndawo ke othi naya kuyona nafika ke ubaba uGininda ekhona lapho kwase kwenzekani? Mayifika, Nkosi enkantolo, angithi ngakhishwa emotweni, imoto ngapha eFortuner, imoto egcwele la, ngabanjwa ngendlela kumanje ngawuthi ngipresselwe ngingakhona ukujumpa, ngithi ukuthi kufuneka ngisayinele leli phepha lefe ngilisayine engikhomba ngomunye emehlweni. Upon arrival there, my lord, I was then taken out to the vehicle. The Fortuner was there, the other vehicle was there, and I was held in the manner in which I was held, my lord, for me not to be able to jump, and also then forced to sign. Uma ngibuza ukuthi ngisayinela ini la, ngitshela ngisha ngihlakaniphile. When I then inquired as to what it was that I was signing for, that's when he then said to me that I thought I was smart. Kukhala uplastiki, ngeke uhlale ungawusayina uplastiki, engekho umuntu ozokulamulela, Nkosi enkantolo. And then that's when the plastic was then put on. There is no way then, my lord, that you wouldn't sign when a plastic is put over you and no one is intervening on your behalf. Yingakho nalapha phambi kwenkosi enkantolo ngisho ukuthi ukube mina into yabhalwa yimi ngokuthanda kwami, mina isitatimende sesiZulu ngizosifunda la, ngithi, Nkosi enkantolo, nasi isitatimende sami sesiZulu, ngisifunde isiZulu, ngiyakwazi ukusibhala. My lord, hence I'm saying that if it was something that was written by myself in my own handwriting, I would have been able to read it here in court in isiZulu because I'm able to write as well as read isiZulu. And then what happened? Kwase kwenzekani? Ngagcina ngisayinile, ayikho indlela engangizoyenza, Nkosi I enkantolo. Ended up signing. I had no other way out, my lord. And then after signing, what Emuva happened? Emuva kokuthi usayinile? Emva kwalokho sekuthiwa bake bama phela bakhuluma, ngithi ngazi kukhulunywa, ngathi mina ngisengisemotweni, ngingena emotweni, kwakhulunywa, emveni kwalokho ngathathwa nganjisiwe e-police station. They stood aside, my lord. They spoke. I don't know what they were speaking about because I was placed in the vehicle. Thereafter, I was taken to the police station. Nalowo police station ngisayikhumbule, mhlawumbe bengangikhumbuza khona la nkathi ukuthi yiphi leyo police station engalala kuyo. Even that police station, my lord, I cannot remember it. If I can be reminded of that police station here in court. Is that all? Yeah, ilokho kuphela? Bafika ngithi wangena umhane e-police station ngaphakathi ngendlela yahlala yenza. When we arrived there, Mohane went into the police station as he would normally do. Wabuya nokhiye, ngaya ngawungena, wavula phakathi, wa-check ukuthi isele right, wa-check itransi, wa-check lokhuza ingubo ukuthi ikhona, wakhiya, ngalala njengendlela ajwayele ukwenza ngayo. I was taken to the cell. He opened the cell. He checked whether the cell was in a good condition, my lord. He checked the blanket, and then I was taken in, and then he locked. Now let us go back there, that place that you were forced to sign. Did you tell the court what happened? Everything. Asibuyele ke kule ndawo lena othi uma niphuma eBoksburg naya kuyona la owaphoqwa khona ukuthi usayinde. Ingabe inkantolo uyitshele konke okwenzeka laphaya, ukuthi konke konke nje okwenzeka laphaya? Ngethemba, Nkosi enkantolo, lapha ngibuzwa ngommeli, ngamtshela, ngayitshela yonke inkosi enkantolo mina. I believe, my lord, that when I was being led by my legal representative, I told the court everything. Describe that particular location. Awuyisho leya ndawo leya? Ngasho ngathi, Nkosi enkantolo, lapha mawuza uza ujika so isekele leya ndawo leya. I did mention it, my lord, that as you approach that place, it is sort of in a form of a circle. Yebo. Ngoba ngathi mase ngemphandla ngabona ukuthi ole amafemu ngapha la, ngangibuka le, ngangingabukanga lapha engiqhamuka ngakhona, ngangibuka le. Because as I was amafemu ngapha. Now outside, my lord, I could look around because I was not now looking at the side where I was coming from. I was watching now at the other direction. I could see that those were firms. Did you know that particular area? Kwakuyindawo owawuyazi leya? Angiyazi leya ndawo, namanje ngeke ngiyikhombe mina. I don't know that place. Even now, I won't be able to point it out. Mr. Mngomezulu, you told this court that place is in an industrial area in Germiston. Uma echaza yena ke uMr Mngomezulu leya ndawo, uthe ke indawo ke nanjengoba usho ke ukuthi indawo yamafem eseGermiston. Ngiyathemba phambi kwesenkantolo ngikhuluma iy'nsuku ey'ningi uma ngithi mina iGoli angilazi. Baba uMngomezulu uma ngimtshela ukuthi le ndawo le iso, mhlambe yena uyayazi, uma mhlambe iGoli uyalazi, mina iGoli angilazi, Nkosi enkantolo. I've said this many times here in court, my lord, that I am not familiar with Gauteng. I just described the place to Mr. Mngomezulu. Maybe he is familiar with Gauteng. He would then know if I say it is such a place as to what place it is. So in other terms, you cannot say it was Germiston or not. Okushoyo wena ukuthi angeke usho nokuthi iGermiston noma cha. Lalingabhalwanga ibhodi izindawo engibona ngamabhodi, Nkosi enkantolo. There was no indication or board where it was written because some places I would identify them through boards. Ngoba nefemu kuke ngalibona igama lefemu ngizosho phambi kwenkosi enkantolo da kwakuyifemu eso Nkosi enkantolo. Even if the factory or a certain factory or a firm was written, I would then be able to identify and say this is what was written on there. Yes, whilst you are still there in that area, you signed the document, you said they put a plastic, that's when you signed. Sisekuleyo ndawo leyo ke uthi ke abakwenza ukuthi ke base bekufaka ke uplastiki ila owasayinda khona. Angifakwanga uplastic ayi-one, Nkosi enkantolo. Uma kuthiwa namanje awufuni kuthiwa ngiyakuyeka-ke, Nkosi enkantolo ngeke uhlale ungasayini. It is not only once that the plastic was put on, my lord. When you are being asked, "Oh, you still don't want to sign, I am letting you go or I'm leaving you." There is no way that you then wouldn't sign, my lord. Ngoba Nkosi enkantolo yabona lento yoplastic, Nkosi enkantolo angifuni ukuqambela amanga ibuhlungu, Nkosi enkantolo. Because this thing of the plastic, my lord, I don't want to tell lies before this court. It is very painful. It hurts. Are you not forgetting anything extraordinary that happened there? Akukho nje okuthize okukhethekile njena okukhohlwayo okwenzeka ngaleli langa laphaya. Ngishilo Nkosi enkantolo ukuthi lapha mina ngaphuma igazi ngihliwa ama-handcuff la. I did say, my lord, that I was bleeding as a result of the handcuffs there, my lord. Ngikushilo lokho phambi Nkosi enkantolo ngathi lapha engabamba ngakhona kufanele ngabe likhona igazi ngoba laliphuma la kuze ngisayine lento ngoba ngangibambe ngesandla so ngisayine uma bhene presse ngapha na. I did also mention, my lord, that where I was holding on that particular day, there must have been some blood left there because I was holding there, my lord, and signing, and Mabena was also holding on the one side. That is the original document that was completed in the date in question with the handwriting of Mrs. Cronje. Just page through that document and point out where the blood stains are. Yabona leli, Yeah. ilona ke leli abathi uma libiza kulona ke uqobo lo abathi ke ngesingisi ke i-original lena ekwakuyena uMiss Cronje owayesebenza noma ebhala kulona. Uma ungathi nje ubheke wonke lama page lana usho ukuthi yikuphi la obona khona igazi. Nkosi enkantolo sikhuluma ngephepha. Iphepha engalisuka kwayena umshushisi iphepha igazi. Engenza iplan ukuthi igazi ngeke lingene phambi kwenkosi enkantolo. We are now referring here to a document. Even the state or the prosecutor, my lord, can be able to clean or to wipe that blood, my lord, just to make sure that the document doesn't go before court with blood on it. Noma hamba yobhala kabusha lento le lebhalwe la. Or maybe go, my lord, and rewrite that which is contained here in this document. Ngoba ngeke alilethe la phambi kwenkosi enkantolo ligcwele igazi. Because it will never be brought before this court covered in blood. My lord, in that note, before I open another line of questioning, can we adjourn for lunch? As it's 12:54. Okay, 2 o'clock. Sibanda, okay, ungahamba mfethu. Okay.